Zaka zingapo zapitazo, a Jeremiah Mbereko a m'mudzi mwa Mkata ku Chileka m'dera la mfumu yayikulu ku Ntaja m'boma la Blantyre amagwiritsa ntchito ndowa pothirira mbewu zawo zakudimba. Kenaka kudzera mu ulimi, a Mbereko anagula ndi kuyamba kugwiritsa ntchito treadle pump pothirira mbewu zawo. Njira zonsezitu sizimawathandiza kwenikweni kupita patsogolo ndi ulimi kamba kuti amangokwanitsa kuthirira malo ochepa chabe. Tikukamba pano, a Mbereko ndi mlimi wamkulu ndipo akugwiritsa ntchito engine pa ntchito yopopa madzi kuchokera mu damu lina kupita m'minda yawo ya mbewu zosiyanasiyana. Izi zawapangitsa kuti ayambe kuchita ulimi wa mbewu zosiyanasiyana pa malo aakulu ndipo mapeto ake akupeza phindu. Komatu izi sikuti zangochitika. A Mbereko akhala akukwaniritsa masomphenya awo oti tsiku lina azidzatha kupeza chokhumba chilichonse pa moyo wawo kudzera mu ulimi. Kuyamba kwanga ndinayamba pang'ono pang'ono. Ndinayamba ndi motakeni, kulima ndekha, ndikumatsirira ndi motakeni. Nditaona kuti uli mulimi muli phindu, ndimapanga mapulani oti ulimi wanga upite patsogolo. Ndachoka kumeneko kumotakeni, masomphenya anga anali oti ulimi wanga ukule. Ndinaganiza zoti ndimakhumba nditagula treadle pump. Nditatero ndinalimbikira ulimi, ndinapezeka kuti kutsogoloko zinatheka. Nditatero pamenepo ulimi wanga ndinaona kuti upitabe patsogolo chifukwa zimene ndikukhumba zikutheka. Ndinapitirizabe kulima monga mulimi, monga mwa ntchito yanga. Kenako ndimaona kuti masomphenyawo alipo, komabe nanga siza pang'ono pang'ono zimatheka kulima, kugulitsa, kuona kuti basi. Kenako ndambokhumba zoti nditakhala ndi injini kuti ulimi wanga ukule zimene ndimafuna. Kenako ndinapeza kuti ulimiwo ukupitirira, ukuyendabe bwino, mwina movuta mmapezeka, komabe ineyo kwambiri khumbo langa linali loti ulimi wanga upite patsogolo. Kenako ndinapeza kuti zinatheka malingaliro ndi malingaliro aja. Panopo ndinagula injini cha ma 2012 mo. Nditatero ulimi wanga ndinawupitirizabe monga mmene ndimakhumbira, poona kuti khumbo langa latheka logula injini. Ndinaonadi kuti zikutheka. Panopo ndi mmene mukuoneramo kuti ndi ulimi wanga ndikulima malo akulu, mbewu zosiyanasiyana monga mmene mukuoneramo. Mbewu zimene ndikulima ine pa ulimi wanga kwambiri ndikulima chimanga, tomato, kabichi ndi mnkhaka. Ndiye ulimi umene ndikupangana kwambiri panopa. Phindulodi ndikulipeza chifukwa khumbo langa kwambiri ndimafunikitsa kuti ulimi wanga ukhale ngati bizinesi, ngati chodalira monga ine munthu, kwani zosowa za pamoyo wa munthu monga pakhomo zizipezeka, zovala kapena ana ma school fees zizipezeka. Ndiye ndikuonadi kuti ndinaonadi kuti zikutheka mpaka pano. Chilichonse sindikudera nkhawa, za ana akupita ku sukulu muno bwino. Nthawi imeneyo ndimambolimi ndikuti ndilibe mwana wopita ku sekondari, koma masomphenya anga anali kuti Mulungu atandidalitsa kuti zitheke kuti ana akamadzafika sekondari ndidzakwanitse kuwalipirira, adzapite mosavuta kuti sukulu yawo idzatheke. Mpaka di pano zikutheka. Ndili ndi ana awiri apita, ali ku sekondari. School fees, makope, zolembera ndi zina zote zikupezeka mosavuta. Ndiye mukakamba za phindu, yayi, ndi zambiri. Pakhomonso chilichonse chikutheka bwinobwino monga munthu ndithu chachikulire. Nkhani ya Ambereko ndi yopatsa chidwi komanso yolimbikitsa kamba kuti chifukwa cha chidwi komanso khama, iwo ayamba tsopano kupindula kudzera mu ulimi wa mbewu zimene nthawi zambiri zimaoneka ngati zosapindulitsa kamba kuti alimi ambiri amangolima mbewuzi mwachizolowezi. Komatu ulimi wa mbewu ina iliyonse ndi wopindulitsa ngati mlimi ali ndi chidwi komanso masomphenya. Pano kudzera mu ulimi wakudimba wa mbewu monga nkhaka, chimanga komanso tomato, Ambereko akukolola zochuluka ndipo akagulitsa akupeza zinthu zosiyanasiyana kuphatikizapo kulipira maphunziro a ana awo mopanda kukhetsa thukuta. Mukazakumana nawo nkukuwuzani kuti amagwira ntchito, ndiye kuti akukamba za ulimi. Kwambiritu ulimi ukatenga mwa serious, chilichonse chidwi chako chikhale pa ulimi, ndi zambiri zimene iweyo ungachite monga mmene akuchita anthu ena, kalima bizinesi otani. Komanso pambali pa mabizinesi awo, utati walimbikira, litakhala kuti capital china chilichonse uli nacho bwinobwino, utha kumaoneka ngati siwe mulimi kapena uli pa ntchito ina yake, pa chokha chomwecho uli pa ulimi. Ndiye anthu ena atati akufuna kapena amene akufuna kuti akhale mulimi, iye angotsimikiza kupanga chiganizo cha ulimicho ndi nzeru zake zonse, andi akayamba zimenezo ndi chidwi, nzotheka ndithu, atha kupindula mosavuta. Monga mwa alimi ambiri amene akuchita bwino mdziko muno, Ambereko akuti ulimi wa mbewu zosiyanasiyana ukuwathandizira kupeza phindu pamene imodzi kapena mbewu zingapo zisakuchita bwino pa msika. Mulimi amene akulima mbewu ya mtundu umodzi, ndikosavuta kuti ulimi wake umugwetse mphwayi, chifukwa mbewu ija ikakhala kuno kuti pa msika sidachite bwino kapena yamvuta kumene, chifukwa si nthawi zonse zimene timangalime mbewu ndikutulutsa zoti iweyo zikusangalatsa, iyayi. Ndiye ngati munthu akulima mbewu imodzi, ikangoti yamukhumudwitsa pena pake, ndiye kuti ulimi wake ukhoza kubwerera pambuyo, phindu sangalipeze molokwanira. Pamene ukamalima ulimi mbewu zosiyanasiyana, umapezeka kuona kuti mbewu ina yachita bwino kwambiri kuposa mbewu ina. Pamene sumayembekezera kuti ukhala ndalama, mbewu ina itha kupatsa ndalama iweyo yoti ukhoza kusangalala nayo, pamene ndo ina yakukhumudwitsa, ina ikhoza kukusangalatsa. Ndi ulimi wako umayenda bwino nthawi zonse. Ulimi wina uliwonse ndiwopindula ndithu kwambiri, zimangofunikira kuti iweyo uyike chidwi chako chonse pa ulimiwo. Tikati chidwi, ndiye kuti ukudziwa chimene ukupanga. Ngati ukufuna kudzala chimanga, uyenera kudziwa kuti pachimanga pamafunika chani ndi chani ndi chani. Zinthu zimene zija zikhale ready pa nthawi yofunikira chinthu chipezeke pa mbewuyo, china chilichonse chiyende mu dongosolo lake, ndiye kuti mbewuyo ituluka yokongola. Mulimi ukatulutsa mbewu yokongola, makasitomala samavuta, malonda ake ndiye kuti amayenda bwino kwambiri. Nde ukangokhala ndi chidwi pa ulimi, ukapanga chidwi pa ulimi une uliwonse, ndiye kuti upindula mosavuta. Kawirikawiri kuno kumudzi sizodabwitsa kumva kuti anthu akupindula ndi ulimi wa ziweto monga ng'ombe ndi nkhumba, kapena zikakhala mbewu, thonje, fodya kapena nandolo. Komatu nazo mbewu zamasamba, kuphatikizapo chimanga, zimabweretsa phindu lochuluka mlimi akayikapo chidwi. Chimanga ndi chosavuta kulima komanso kusamala, ndipo chikakhala chathanzi, mtengo wake umakhala wabwino ndithu, makamakanso ngati mlimiyo akuchita ulimi wa nthirira, zimene zimathandizira kuti adzikolola kangapo pa chaka. Mapeto ake zimamuthandiziranso kupeza ndalama chaka chonse. Ndiyamba kufotokoza chimanga. Chimanga ndi mbewu yosavuta kulima kapena kusamala. Wina aliyense akhoza kulima posafunikira, sizimafuna zipangizo zochuluka poyerekeza ndi mbewu ngati tomato, kabichi. Waninso zolowa zimakhala zochepa. Two, ukatulutsa chimanga cha quality chikulu chikulu bwino, malonda samavuta, makasitomala amabwera kukugulira pamunda pomwepo, mitengonso yosangalatsa. Nde utati uone, mutati muone mbewu imene watulutsa ya quality, yagulidwa bwino, ndekuti penepo phindu ulipeza mosavuta, lochuluka. Tikabwera pa tomato, timalowetsa mbewu ndipo timalowetsa ndalama mu ulimi umene wa tomato. Momwemo kayolotsa zambiri bwanji, koma kukoma kwa tomato, ubwino waukulu wa tomato sitimatchula kamodzi, yayi. Ife alimi timayenera kuti titsate mfundo izi, kapena kuti timatsata mfundo izi pa tomato kapena pa ulimi: nthawi, malo, kukula kwa malo, komanso kutulutsa quality ya mbewuyo. Ukatulutsa quality, ngakhale pansika patakhala kuti pavuta kuti kapena mwabwera alimi ochuluka, mwatulutsa nthawi imodzi, koma ngati watulutsa quality mulimi, ndekuti uwona kuti malonda sakuvuta, komanso mitengo yake simafananabe ndi anzako aja naye ngati watulutsa quality kuposa anzako aja. Ndiye kwambiri timayesetsa kuno kuti titulutse quality mu nyengo yomweyo, kaya ndi miyezi 3, koma walima malo akulu, watulutsa quality, upeze kuti phindu limene ungatulutse mepo ndi lalikulu ngakhale utatulutsa pampwechi. Tikafika pa nkhaka, nkhaka nthawi yake ndi yayifupi poyerekeza ndi mbewu ngati chimanga kapena tomato kapena kabichi. Nkhaka ndi miyezi 2 ndi hafu, basi, kuyamba kugulitsa. Nde ukachitsata bwinobwino kuti chilichonse udachika moyenerera mu nthawi yake, zimapezeka kuti ndithu phindu walipeza, chifukwa ukatulutsa quality, monga tanenera, kulima malo okwanira bwino ndithu, akabwera makasitomala kugula, umapezeka kuti iweyo ndithu akamapita akusiyira ndalama yokwanira bwino kuti utha kupanga mapulani ako moyenerera monga munthu. Monga mukuwaonera malowa, mundawu wa tomato pamenepa, kuti malonda ayenda bwino, ndatulutsa quality mmene alili malowa, 1 point chakuti miliyoni ithokwana uthopeza ndithu kuti malonda ali pabwino. Tingoyerekeza kuti 40 liters yomweyi tikuyigulitsa pa 10,000, ndekuti pomamaliza pamalo anowa ndekuti 1 point chakuti miliyoni utapeza ndithu. Zatuka mu nyengo yoti ena pa alimi anzako satulutsa katundu, yayi, zimene walowetsa zimatuluka 600, 500, 600, 700 utapeza, ndekuti sudaluze. Tsono kuti ulimi utheke, ndikofunikira kuti alimi adzigwiritsa ntchito njira zamakono zamalimidwe. Koma njirazi angazidziwe bwanji popanda alangizi? Ambereko ndi anzawo amene akuchita ulimi wa nthirira kuno akupindula ndi ntchito za ulangizi wa zamalimidwe. Alangizi akulimbikitsa alimi kugwiritsa ntchito njira zamakono, ndipo ngati akuchita ulimi wa tomato, alimi akulimbikitsidwa kupopera mankhwala mu nthawi yake, kupatula kuyikira mitengo ndi cholinga choti pamene wayamba kubereka tomato weniweniyo asamagwe pansi. Ifetu kuno kwambiri alangizi athu ndi alangizi oti akutithandiza kwambiri. Tili ndi maikhonje kuno, nde chilichonse chimene timafuna amatipatsa mu nyengo yake. Tikayimbira foni kuti adzatithandize, samachedwa, amabwera kudzatilongosolera pamene pativutapo. Nde mutha kuona kuno kuti tikamapanga zinthuzi timapanga molongosoka, koma chifukwa cha alangiziwo ngachidwiso. Tomatotu tikaokera kumunda, tiikepo mankhwala uko mu nthawi yake, mankhwala ofunikira kuti asakumane ndi matenda osiyanasiyana amene amapezeka mu munda mwa tomato. Akafika nthawi iyi imene mukumaoneramu, amatiuza kuti tidziyesetsa kuno kuti timuyimikire, monga mukuona tayambira mbali yakuyi, kuti akamabereka, akadzalemedwa, asadzakhudze nthaka, asadzagwe, chifukwa tomato amayimirira ali chonchi. Maluwa awa akangoti ayika zipatso zikuti zikunka kokhwima, zimalemera, ndiye kumapita wake mtengo chomagona. Ndiye ukagona, tisanafike kuchiliwa kuwatsamira chinyezi, dzuwa linso limakhala kuti zipatso zija zikumana ndi dzuwa, ndiye dzuwa lija limaononga, ndiye kuti ifeyo tikuluza. Akagona kumene kuti pasiwa pali chinyezi yamaola, ndiye kuti ifeyo taluza. Ndi alangizi athu amatilimbikitsa kuno kuti tomato tiyenera kuti tiyimikire mwisimu, tiyotsere masakazi ndi masamba ena mmwisiwa kuti matenda asatana asagwire mtengo mwachisawawa. Zina mwa ntchito zimene boma la dziko la Malawi limayikapo ndalama zambiri ndi zokhudza ulimi. Izi zikutsimikiza kuti chuma cha dziko la Malawi chagona mu ulimi. Koma alimi monga Ambereko ndi anzawo akuyenera kulimbikitsidwa powapatsa ngongole ndi cholinga choti azitha kuchita ulimi pamalo aakulu kwambiri. Boma litangoonetsetsa kuti alimi amene ali ndi malo akulu komanso ali ndi kuthekera akupeza zipangizo monga matrakitale mosavuta, vuto lakusowa kwa ntchito mdziko muno lidzakhala mbiri yakale. Dziko la Malawi lidzagonjetseratu njala ndipo umphawi udzachepa. Ine ndimavomereza ndipo ndizoona zenizeni, chifukwa kwa ine kumbali yanga sikuti ndizakumva koma ndaona, chifukwa china chiliyonse pamoyo wanga chikupezekera kulimeko. Mutha kuona kuti ndi ana ku sukulu akupita mosavuta, school fees kupezeka, zolembera, uniform, paulo tikafika pa khomo chakudya, china chilichonse chikupezeka kudzera mulimi omwewo. Nde akamati chuma chili munthaka, ndizoona zenizeni. Anthu ena amene ali kumva kapena kuona ndithu atsimikize, ndipo ndizoona zenizeni zimene tikufotokoza pano. Mavuto amene timakumana nawo mulimi umenewu, nthawi zina misika yathu imakhala yosokonekera. Pamene tatulutsa mbewu ya quality, upeze kuti misika sikuyenda bwino. Zotsatira zake timakhumudwitsidwa ife alimi, ngati pamene timawerengera, timaganiza kuti tipeza ndalama yokwera, ikupezeka yotsika. Choyamba pamenepo pansika pa, boma litayesetsa kuti lithandiza, kuti lidzitithandiza kupeza misika, choyamba chimenecho. Ndiye kuti ife alimi ulimi wathu upita ukhala wapamwamba kuchokera pamene tilipa. Tikhoza kupita pangabe ndithu mokwera. Dziko lathu lidzakhala lodaliradi pa ulimiwu, tsogoloko udzakhala wamphamvu. Chachiwiri, mavuto ena amene timakumana nawo mmene mulimi mumalowa zinthu zambiri ngati mankhwala, fertilizer. Mitengo ya fertilizer sikukhazikika panopa. Pa nthawi imene wapanga budget munthu kuno kuti ndifuna ndikagule fertilizer mwina matumba 4, 2, 3, upeze kuti pa ndalama yokona sunga ija, mtengo wakapeza kukwera. Mwachitsanzo, wiki yatha napita kukagula fertilizer, timayembekeza timagula m'mbuyomo fertilizer 21,000, ndakapeza kuti wafika pa 32,000. Ndinakonza kugula matumba 2, ndalephera, ndagula thumba limodzi. Choncho amene ndi mavuto pa ulimi. Fa pa nthawi imene ndimakonzekera kuti ndikagula fertilizer matumba 2, ndimadzoti adzandifikitsa pakuti ndiye ndagula limodzi, ndikuti ndabwerera mbuyo. Boma pamenepo lionepo bwinobwino, litithandize ife monga alimi ang'onoang'ono. Mitengo ya fertilizer itakhalabe yotsikirako kuti ifeyo tidzitha kukwanitsa bwinobwino alimi ife kuti ulimi wathu upitebe patsogolo. Chachiwiri, mavuto amene timakumana nawo, mwina titha kupanga plan kuno kuti tikufuna tipange zakuti, tipange zakuti, tapanga mapulogalamu, upeze kuti zimene umakonzekera zija zalephereka ndi zinthu zina. Ndiye timafuna timasowa masapoti. Ngati boma litakhazikitsa thumba kapena bungwe lina loti lidzitha ife kumatibwereka ndalama kuti kupita kwa miyezi kaya kanthawi tikalimalima tidzitha kukabweza, cholinga ulimi wathu usamabwere pambuyo. Zimatheka ona kuti capital amene unali nayo walowetsa, upeza una kuti podzatulutsa sidatuluke imene unalingalira. Mapito kwake kunyumba kufuna chithandizo, kufuna chani, popeza una kuti zinthu zimene zija zikubwezera pambuyo ulimi. Koma titakhala kuti boma lachitapo kanthu kuti konzera madongosolo ngati nje kathumba kena kake kuti alimi ang'onoang'ono adzitibwereka, zikhoza kuchita bwino kwambiri. Ndikuti ulimi wathu udzakhala wopambana kwambiri, udzakhala wapatsogolo. Pachakatu timakolola katatu monga ulimi umeneyo timapanga ife wanthirirawo. Koyamba ya timayamba ulimi wathu cha mu January, timadzala, tikadzala cha mu January, February, March, April tikukolola. Ndekuti timayesetsa kuno tikamakolola tapanga kale plan kuno kuti pamenepa ndikamadzaletsa ndidzapanga, ndidzadzala mbewu zakuti. Tikadzalanso nthawi imeneyi idzapeza kuti monga mukuonera chimanga ichi, chimene chichi chikuchoka mwezi omwe uno, ndekuti tapanga kale plan kuti tikamapanga, tikamachotsa chimanga ichi, tikuyika mbewu ina. Mbewu imene ija, uno ndi August, September, October, November, la kumakayandikira ku December, ndikuti tikukolola kachitatu. Ndikuti pepo mutati muonetse kuti ndikuti takolola katatu pa chakachi. Ndi chifukwa chake timalimbikira, sitimadandaulaso zoti kapena tikasake ntchito, chochita zinacho kale, chifukwa kuti muli phindu mulimemo. Tsogolo ta tikuliona lowala nangati jakhala kuti Mulungu atisunga ndi moyo. Mapulaniwo alipo kuti ulimi upose pamene zilipa, tidzipanga china chilichonse mosavuta, ulimi kuti ukhale wopambana. Kutero ku mapulani athu sikuti tilima tidzigwitsabe khasu mpaka na kalekale. Ndekuti tikamagwitsa khasu, ndekuti ukhala wayima pompa. Koma no kuti upite patsogolo, tikumakhumba tikuti timatrakita timene akugulitsa makampani mtaunimu, taonapo ena ndi ena agulapo akumalimira timatrakita ta China. Zimene zonse zimene tikukhumba kuti kutsogolako ngati zitatheka ulimi wathu ukakwera, tikhale nazo zathu zimene zija tidzigwiritsa ntchito, ulimi wathu kuti ukhale ofewa. Ndikuti tikamalima mosavuta, ndikuti tolima malo akulu, kusamala mosavuta. Ngati mmene poyamba timagwiritsa ntchito motakeni, tinasintha, pano tulima malo akulu ifo tikugwiritsa ntchito injini. Chimodzimodzinso kulima kuti takhala tulima ndi mashini ngati tractor, ndikukhulupirira kuti ulimi wake tikhoza kulima malo akulu mosavuta ndipo kusamalako kosavuta. Pakadali pano pali mtsutso wokhudza kuthekera kwa mbewu ya fodya kupitirira kubweretsa chuma ku dziko la Malawi. Koma pamene mtsutsowu ukupitirira, tidziwe kuti ulimi wa nthirira wa mbewu zina monga zamasamba ulinso ndi kuthekera kobweretsa chuma ku dziko lino. Mayiko ena pa dziko lapansi lomweli samalandira mvula, koma amakwanitsa kudzidyetsa ndi kugulitsa zokolola zina kuphatikizapo zipatso m'mayiko akunja kwa mayiko awo kudzera mu ulimi wa nthirira. Nanga bwanji dziko la Malawi?